E, kua oti i te ringa tuhi, i te pou mātauranga hoki i a Awanui Te Huia tētahi pukapuka hou mō tā te Māori whakaoreore anō i te arero tupuna. Nō te wiki nei ka rewa a He Reo Tuku Iho, Tangata Whenua and Te Reo Māori. He hua nō te kaupapa rangahau ā-motu i tapaina ai ko Manawa Ū ki te Reo Māori, arā, mō ngā wheako o te tangata whenua e whakarauora ana i tō tātou Reo kāmehameha. Kei a Te Ōkiwa McLean ngā kōiriiritanga. He kura kāmehameha, he taonga kura. He kura huna, he taonga tuku iho. Ka taea te ako i te reo hei reo tuarua. Koia rā te ngako o te pukapuka hou a Tākuta Awanui Te Huia e arohaehae ana i ngā piere nuku o te ako i te reo hei reo tuarua. Ngā āhuatanga ka taea e te tangata kia reo rua ai ia, ko ngā mea e hāngai ana ki a tātou te iwi Māori e ako ana i tō tātou reo tupuna, me kī, me ngā aupēhitanga o te wā. Manohi anō tā Te Taura Whiri mīharo ana kua puta he pukapuka i te Māori, mā te Māori. He mea nui tēnā ki ahau, he mea nui tēnā ki Te Whare o te Reo Mauriora, ā, kia mauri ora tō tātou reo. E ai ki ngā rangahau o roto kāore anō te motu kia tae ki te ara e tika ana e rauora anō ai te reo Māori, engari i te wiki o te reo ka hipa nei kua tawhiti kē te haerenga mai. Ko tātou e whakatairanga ana i te reo Māori i ēnei rā, ko, ko tātou te hua o tērā 50 tau e whawhai ana ngā tīpuna mō tō tātou reo. Kia kite ai i Te Whare o te Reo Mauriora e kōrero ana mō te reo, ā, me ngā rangahau e pā ana ki tō tātou reo. Hoi anō tō tātou, he, ā, he akiaki tonu, he, he, ā, he mana, he manaaki tonu i tēnei taonga. Mā te tuhi kōrero, ā, ka kitea e tātou, e te motu whānui, ā, he hua tō tō tātou reo. Ko te pātai nui he aha ōna manako mō te pukapuka? Ahakoa te hītori, ahakoa ngā āupēhitanga o te wā, Ka taea tonu e tātou te kōkiri i tēnei mea, te ako reo rua i tō tātou reo rangatira. Kei ngā whare pukapuka huri i te motu te pukapuka nei e whata mai ana, hei whakamiharotanga mā te katoa. Te Okiwa McLean, Te Karere.